Ja tam wódki nie lubię. O, najwyżej wino importowane. A jak zamiaruję na wsi na urzędzie się utrzymać? Coś takiego raz, dwa zmarnują, z nogami zjeżdżą. Cóż to za dziewczyna, zupełna rozpacz. A ja pani mówię, że to wszystko przez nieodpowiedni tryb życia. No od razu musiała się popisać. A i dieta? Przydałaby się panu inna? Zauważyłam w czasie kolacji, że je pan za dużo węglowodanów. To prowadzi do katastrofy. Zobacz, bracie, spójrz, jak oni się ruszają. Nie sądzisz, że polskim chłopakom też przydałoby się trochę luzu? Przykumaj te kocie ruchy. Moglibyśmy się od czarnych wiele nauczyć. To jak mnie pocałujesz? Co? Tego umowa nie obejmowała. O, niebywałe. Spajdel się rozpadł, uwierzycie? Ruda jadła za dużo czekoladek. Szkoda, bo fajna dupeczka. A swoją drogą, pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba. Oj, dobre to były czasy. W potrzebie i granat pod ręką był, i karabin. Już się troszkę pocieszyłem. Przypomniałem sobie, że jestem ubezpieczony w PZU. Jeśli pojadę, to ci Kazinka. Ja cię chyba sama wyleczę. Nie będziesz dzwoniła do byłych fagasów z mojej komory, baby. Chodź, zwiedzimy sobie pięterko. Do tej pory, synu, dzięki mnie, siedziałeś w swoim klubiku i oglądałeś na wideo filmy o murzynach. Ale ja nie będę żył wiecznie. Grzeszysz, grzeszysz. W kościele cię nie widzę. Nie chodzę, żeby pokuszenia uniknąć. To przystresniejsze krótkie młode. Ile pali? 5. Nieźle. A mój wagul 10. Dobra, dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda. Przecież sam chciałeś, żebym mu do łóżka wlazła. Żeby na spotkanie ze mną nie było sali, plakatu, kogoś wprowadzającego, czy nawet publiczności? Szczerze panu powiem, że ja to mam w życiu pecha. Tak, ale szczęścia właściwie trochę też mam. Na zmianę. Uspokój się, nie pij tyle. Od 3 lat nie miałem nic w ustach. Koko Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie? Pani jest jeszcze za młoda, żeby z nim obcować. To co? Zapraszam na górę. Szefa jeszcze nie ma, ale to nic nie szkodzi. Napijemy się trochę wódeczki, potem wpadną dupeczki. Albo odwrotnie. Czasami żałuję, że nie urodziłem się czarny. Panowie, bijcie dalej sami.